Mae bywyd ffarm yn brysur o un pen blwyddyn i'r llall ac mae yna adegau lle mae'n brysurach neu gilydd wrth gwrs. Cyfnod wyna, cyfnod lloia ac yma ar fferm Tŷ Newydd yn Rhefnant ger Dimbych, cyfnod y Myn Geifr. Mi ddos i draw i Tŷ Newydd am y tro cyntaf bron i 2 flynedd yn ôl. Ar ôl i'r Rhodri ac Angharad Elis ennill gwobr am ei buches gwartheg godro organig. Erbyn hyn, maen nhw'n godro 850 o wertheg yma. Ond syniad y genod, Mali, Elin, Awen a Gwen oedd dechrau magu y geifr pigmi. Gathon ni andros o trafferth caru. Maen nhw'n brin iawn yn y wlad yma a penderfynu trio mynd drosodd i Iwerddon. Lle maen ni gyd yn mynd ar y llong drosodd i Iwerddon a dyma ni'n prynu rei yno. A wedyn cael trafferth cael nhw drosodd wedyn. O'n nhw'n gorfod cael scrapey test am y 2 blynedd cyn bod nhw'n drosodd. Gan ffodus oedd rei oedd yn Iwerddon, do'n nhw wedi cael, achos mae ni fel anwes dyn nhw, dyn nhw'n gwneud. A look mil noson o'r ni fynd ar Facebook, achos mae'n tudalen pygmies ar Facebook, ac o'n dynes yn Hull yn hysbysebu bod hi'n gwerthu wdiadell i gyd. Felly dyma ni'n bachyd trelar a syth â ni i Hull. Efo'r bwriad y prynu 2 yn gychwyn efo, a dod o'n efo 21. A dyna lle mae wedi cychwyn, a dyn ni'n mynd i edrych yn ôl, dyn ni wedi mwynhau cael nhw gymaint. Mae'r geifr pigmi yn dod yn wreiddiol o Cameroon yng Ngorllewin Affrica. Fe gawson nhw mewnforio i'r Deyrnas Unedig am y tro cyntaf yn 10eg ganrif ddiwethaf. Mae yna alw mawr amdanyn nhw, a pob un o'r Myn Geifr wedi gwerthu cyn iddyn nhw gael eu geni hyd yn oed. Mae lot o bobl yn prynu nhw o ran cwmni, mae meysydd carfanau yn prynu nhw, pobl mewn trefi, maen nhw'n mynd â nhw am dro ar Leeds, a ni fel anwes ydyn nhw lle maen nhw'n gwmni da a maen nhw'n ddifyr ofnadwy i'w gwylio. Be di'r drefn yma wan te hefo nhw? Wyt ti'n gwerthu nhw ymlaen neu wyt ti'n dieddol o gadw bob dim elli di? Ar hyn o bryd, da ni wedi bod yn gwerthu gyd o rei bach, a mae bobl yn rhoi di enwer o'r rhestr blwyddyn cyn y Gwanwyn isio rei. Cyn iddyn nhw gael eu geni? Cyn iddyn nhw fynd at y bili. A hyn i gyd oherwydd bod nhw isio ani fel anwes gwahanol? Ia, a se ddim andros lot nhw gwmpas, a mae hein wedi cael eu cofrestru hefyd. Mae bobl yn licio rei sydd wedi cael eu cofrestru hefyd, ynda. Felly mae hein yn pedigree? Yndan. Wyt ti'n neud o swnio'n andros o hawdd? Angharad, jyst rhoi geifr allan yn cae, gadael nhw gael rei bach a gwerthu nhw moyn. Ia. Mae plant yn help mawr, y plant sy'n gyfrifol am y gwaith papur, a nhw sy'n gofalu'n bwydo nhw. Na, mae yn hawdd, mae'n... Ynddi, dyn ni'n mwynhau yma fadwy. O, maen nhw mor cute. Yr anifal deli ar i oed, Elin? Ia. Ia, a dy fai di efo nhw yma? Ia, apparently. Ond be di'r drefn bob dydd? Ti'n gorfod dod allan i fwydo nhw a'i molchi nhw a falle? Na, Elin sy'n bwydo nhw a phethau. Da ni'n helpu pryd maen nhw angen cael torri traed ac phethau. Ia, pryd dwi eisiau help, nes ddod allan. Ond dwi eisiau rhoi gwair, dŵr, neu'n siw bod bob un yma. A dyna ni, rili. So mae angen cneifio nhw na'n byd. Maen nhw'n golchi hyn. Glan nhw'n shredio, so. Dyn, cadw nhw'n y shed yn gynnes? Ia, dwi'n cael nhw fewn yn nos, so hefo rei bach. Jyst o gofn llwynog neu beth, ond... Dyn nhw'n offi glaw, maen nhw'n mynd syth i mewn pryd mae'n glaw. A dyn nhw'n offi cysgu ar llawr, so mae'n bunk beds tu mewn, so maen nhw'n gallu cysgu yn uchel. Dir a licio bwyd, Gwen? O, a chdi sy'n mynd â hi am dro? Ia. Mae gynna ni lon cae fan hyn, fi. Be di'r peth gorau am gadw geifr? Maen nhw'n hoffi chwarae ac dwi'n hoffi bwydo nhw a mae jyst yn hwyl i fynd â nhw i gerdded weithiau. Y peth gorau ar y ffarm ydy'r geifr? Ia. Ia. O, mae hein yn giclyd. Da chi eisiau mwy? O, da chi'n hoffus? Be fydd y step nesa ta?
Da chi'n debygol o gael mwy ohonyn nhw yma? Dyna di'r gobaith, ia, ac mewn amser fydda ni gadw rei o rei bach mwyn, chos fel mae hein yn mynd yn hyn, maen nhw'n byw am ta 15 mlynedd, ond fel maen nhw'n mynd yn hyn, fe rhaid i ni cael rei newydd, ynde. A cael bili newydd? Bydd. Mae Lwyd wedi gwneud job da hyd yn hyn, ond bydd. Mae Lwyd wedi bod yn brysur iawn, sy'n ni? Ia, a gobeithio wrach falle rwy'n cael mynd â nhw i sioe lleol, jyst i ddangos nhw i bobl. Dangos ffordd wahanol o ffermio. Yndi, a mae'n galw mawr arnyn nhw ar hyn o bryd. Ac o un a ni fel hynod o hoffus, un arall. Mae diadell o ddefaid trwynddi fale wedi ymgartrefu yma ers 2 flynedd. Mae'r bryd yn wreiddiol o'r Swistir, ond yn amlwg yn cael lle da yma yn Nyffryn Clwyd. Yr argol! Pwy di hwn, Rhodri? James Bond, di hwn. James Bond? Ie. Waw, mae hwn yn werth i weld. Faint di oed o? Be di oed o, Elin? 4 wsos. Ie, 4 wsos, 5 wsos. Fi di chamalu nhw. Ie. 4 wythnos? Ydi'r oen yma? Maen nhw'n tyfu mor fast. A swn i'n dweud bod hwn di cael siampw. Mae o'n ogla. Fi na fo. Fo! A dy syniad di oedd o yn wreiddiol, Mali? O chdi eisiau mynd am rhywbeth newydd gwahanol? Ia, wel, o'n i'n llai adra helpu, ond o'n i eisiau beth bron iawn fy hun, neu beth o'n i gyd yn rhan o'na fo. Chwilio fewn i defed gwahanol ag chod oedd yr cute factor yma di dod fyny. A o'n nhw'n reit dim prin, ond chwilio, o'n ddim lot o'r ardal yma rhwng dyn ni efo nhw. Ac yn hawdd i cadw? Yndyn. Ac yn dawel hefyd, dyn nhw'n byd yn wyll yn nhw. Maen nhw'n hollol lof, dydyn. Di draffarth? Di draffarth iawn, dyn. Ond so godro, wyt ti'r rhan fwyaf, de? Ie. Felly, ydy hyn yn rhyw fath o ryddhad i ti cael gwneud rhywbeth gwahanol? Mae'n newid yn dydi, mae o'n change a just, beth i'r plant gael mwynhau hefyd, ie. Switch off da? Ie, ie. Yn sicr yn werth i gweld. Reit, James Bond. Mae tŷ newydd yn glamp o ffarm odro fawr yma, Rhodri ac Angharad yn ffermwyr llwyddiannus, ond mae mor braf gweld rwan bod nhw'n rhoi cyfle i'w genod eu hun ffarmio ac arbrofi yn ei ffordd eu hunain. Mae'r geifr a'r defaid yn werth i gweld. Dymuniadau gorau iddyn nhw i gyd.